Kagaya manipod ka ni Kabsat Elvira sa napod no nagan tintay drama amang nga ganyo ita. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Nga makablawa man pa ni Mylene Aguilar from Pangasinan, Maricel Daligis kan Phil Heart Balasilo. Kastimanti ko na ni Kabsat Elvira. Dear manang biyanang, agpada kami itiinak nga dama ambisyosa na. Narigat lang amin ti panagbiag mi. Awan balay mi, iso nga gababang kamilaan. Panaglako iti palaman ti pagsapulak, idi balasa nga. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Naibagam kanin kin ni Hilda ti bilin ko. Noel, nalpasen si Rantaw. Inawaga kita. Nasaya at ngaroon no kasta. Ha, mabit man lang Noel. Apay ka ti sir? Isa katang mamatilugan. Sir, nakitam di balasang analabsan ta. Ha? Oo, sir. Apay ka ti? Kaya't kwa mamam mo no asino dahi dya babae. Mabit lang ngaroon sir. Tayak tras ko tilugan. Anya ti maday-dayaw anagan mo, miss? Ay, Elvira tinagan ko, sir. Sa dino ti papalam, Elvira? Ay, kwa, ag-awid akon. Sa dino ti pagawidam aya? Ita lang, sir. Lumugan ka, ta itulod da ka. Ha? Ay, haanan? Kababain mat kada kayo. Isupay kit di nga pakataktakan nyo. Lumugan ka kit ditan nakapudpudot. Narigat ti mahit stroke. Da kami ti makaammo amang itulod ken ka. Basta itudom no sa dino ti balayo ditoy. Ditoy matgayam ti balayo. Uwan, sir. Ay, sumrak kayo at kape kayo, pay. Ang mga noad da agunget. Ay, ninanang ko lang tikadwak ito, sir. Lokasta, awan pa'y nobyo, wano asawam. Awan pay, sir. Nasayaat nga ron lokasta. Ay, sumrak kayo nga ron pay at kape kayo. Saanan? Alda nga min napatagalakad ko ita. Entun maminsan tulangan. Sige nga, Rod. Agyaman akmanan iti panang ituludyo kanyak niya. Asino, dyan ang ituludkan ka, anak ko. Sir Anton, matinangag ko nga nagan na, dyan awag dyan driver. Nagpigkat mo, ti panangkita na kan ka, anak ko. Kurso na na kan sama. Tila ibagbagayo manan. Katuan mo, kan madlaw abak ng dayjay. Ay sos, di mon paluspusan no agaram kan ka. Bak nang angam lakay mat. Uray lakay no baknang. Anya ngay, inala na ka di ti numero ti cellphone mo. Haan mat nanang? Ay, sayang. Kasanungay amaaram na ka, no awan mo't gayam pangkuntakan na kan ka. Isagaram tilugan, Noel. At napataga papananta. Ha? Sa dino, sir? Iti ayan de Elvira. Kursunadak na dya balasang. Kaya't kung armang, dumagas ta iti mall, hinton madamdama, tagumatangak iti pasarabok kenkwana. Naimbag nga oras mo, Elvira, at iti pasarabok ken ka. Ala, da kayo matgayam, sir. Sumrak kayo, Agyaman ak, Elvira. Nakaumay kayo, mat. Diretsahan kan, Elvira. Agayatak ngamin kan ka. Damo pa'y lapan nakakita kan ka. Kat nakarik na akong itinagpaidoma para kan ka. Ay ayatan ka. Ha? Duwala ang alawas tinapalabas manipod nag-amam mo tayo, sir. Saan ka ngamin amapunas iti panunot ko? Iso nagdesisyon nga umay dito balayo. Ha? Kat sapay ko ma, tadapan nakaikarikin ka, Elvira. Makatawanan nga agdatdaton ni Anton kan ka, anak ko. Anya ti planom, aya. Ay, idi pa'y lang nga ibagbagak kanya na nga isardang nanti ag-aram kanyak. Ngam
Tangkan matjaulo na. Ammo manak ko. Di ka marigatan nga agtrabaho. No dayjay nga Anton ti pakiasawaam. Hanak matla nga may kasar ni Anton. Tahan pa'y nga anal di kasar da iti asawa na. Di uray di na kaikalaysa. Tinapatag kat mairanod ka iti kwarta na. Anyan to langan nga ti panunutan dagiti tattao. Ibagadan to na nga rupat kwarta. Ay na anak ko, bye-bye am ti sawon ti tao. Agpanunot ka. Daytan ti solusyon ti parikot ta. Di mo ko masayangan ti gundaway adimtengken ka. Alan anak ko, aklo namon. Makitan tulad tananang. Pagyaman na, Elvira. Inaklon na mutlaangan. Ay, ayatun ka unay. Ay, ni, ala, anak nga arakupan na. Kababain ka dagiti aglablabas. Ay, pasensya kan. Maragsakan ak ngamin. Ito ta inaklon na kon. Mabalin ka din. Nga agnaid kan ijay balay. Isardeng mumutin ti panaglakom iti palaman. Hanmat nga mabalin nga panawak ni nanang ko. O di, kuyog mo ni nanang mo. Ay, mabalin aya. Wan, awan ti parikot kanyak. Agnaid kayon nga ginay balay ko. Jak impagarup ang mga asawa manen ni Sir Anton. Napintas mo nga may hindi siya Elvira manang Hilda. Napimpintas ngam tiim mo ng asawa ni Sir Anton? Wan, napudpudaw day jay. Amangan mo't no napudaw lang. Makitam daw, no umayda dito. Agnaid da kanumot iti mansyon ni Sir. Anya? San ka di na ibaga ni Sir Ginga? Awan mo't nadakdakamat ni Sir Kanyak, Noel. Ama no ibaganan to mo laging kain to madamdama. Dakkel launay ti balay tinubyo, manak ko. Nakitam ka di silid mo, nanang. Wan, ay na. Naglawa. Adda pa'y gayang babaunan na. Kunak tumot kan ka, anak ko. Awan pagbabawyaham no aklunum ni Anton. Mairanod ka iti kwartana. Kat oray mat si ka, nanang. May ranod ka mat lang. Ay wala. Tapno mapadasak mo't ti agbyag akasladon niya. Sakbay amatayak. Oh. Otoy, Elvira. Kwartam. Ni, nagadon nga dato nga kwarta. Agpasalon kayo kininanang mo. Ag-shopping kayo. Mangan kayo, Gerwar. Ag-enjoy kayo mo ta. Tapno saan kay amaboring dito'y balay. Sige nga, Rod. Agpasalon kami man kanina ng inton bigat. Thank you, Anya, Anton. Awan terumba nga pagyamanam. Tagasawatan. Kat saan lasi ka ti suportarak. Agraman tinam. Kasta ti panagayat ko king ka Elvira. Agyaman nga tal talaga, Anton. Wow! Bagbagay mo matlaw na data kulay ti buhok mo, nanang. Agpaisaw. Wan nga, Rod. Aglang lang nga kayo matan nga teenager. Uray si kamot, anak ko. Bagay mo ti unat abuok mo. Ad-adda apimintas ka. Sa dino nga, Rod nga te, sumarono nga papanan tayo. Ado pa'y matikwarta kay Toy. Ag-shopping ta. Kalpasan na, manganta itinginginaon a restaurant. Amoy ho ayam matag-order iti kasta. Nalakalaang dahita. Siyak ti makaamo. Sige nga, Rod. Gastosan tayo kay titiintad ni Anton nga kwarta. Inted na garon. Dumawat kan tuki di kan kwa na numaibos anak ko. Ado ti kwarta day jay. Ay, makabanog tag shopping. Kayat mo ti Diyos, nanang. Ay, man. Manang Hilda! Umay ka man pa itoy! Apay ka di, madam. Mayat matlaang ti maawagan iti madam, anak ka. Ay, tangiwatiw. Ni sir mo, ada ka di? Adda meeting da ijay opisina da, madam. Ay, kastaya. Adda ka di iparamid yo, madam. Yala anda kami man iti Diyos. Day talaang?
Wen, paspasam niya. Ay, tay man na lami isti-serve mo, Hilda. Wala na. Sa dino tinapanan ni Elvira nanang. Adda ka numapan nagatangan ijay sentro, Anton. Nagpakuyog kin ni Noel a driver. Kanayon mo tantiro ruwar dagi jadwa. Di da payagpakada kanyak. Nakaturog ka kanungamin. Di da kaya't amadisturbo ka. Basta makaturog ak. Gundawayan na magtirumwar. Adda pa panantain ton madamdamana nang. Sa dino. Mapanta makisugal. Ay, bak nang tamot na nako. Mami man matiyawag mo kanya. Ha? Sige mami. Kasta, may mayat no mami tiyawag mo kanya. Anya nga oras nga agrubwat tangay. Inton madamdaman, mami. No makapalpata. Okay, maturog ak pa'y nga rod. Ibagam iti babaunan, tainawan nan tinanganan ta. Manang Hilda! Apay ka di, ma'am. Umay morno sa nandato nanganan me. Nalpas kami nangan. Sa dino tinagapan nyo kininanang mo itay, Elvira. Ay kwa, itala ang karo ba, Anton? Ibagam tipod no kanyak. Dakila kwarta ti mapukpukaw. Ay, pasensya ka na. Kinisayak ngamin ti kwarta iti drawer mo. Nagusosaram iti kwarta aya. Kurangam pa'y lakad iti itid kukin ka. Kwa, pinadas mi lang ti nagsugal kay ninanang ko. Anya, Pasensya ka na, Anton. di kay kumagsaysayang iti kwarta. Ngamin, saan nga itagdanayon kat napigsa ti negosyo? Naimbag ko manumakan lang ti pangigatangan nyo. Wen, Anton, hanan nga maulit dayjay. Anya timbaga ni Anton kun ka anak ko. Nagungot ka de. Haan matkit di, mami. Basta ko na nga isardang takanon ta agsugal. Na, isungarod matiliw-liw ata. Ni, apa nga bigla nga maulawak matanan. Ne, apa yan? Agan ano ka anak ko? Tsaka mo, kan makabakbak warak matan. Ay, apay ngay. Wano, masikog ka. Hangko nga mo, mami. Ngam, hanak kami nga nagbinulan. Anya, ala, agida ka pailaan. Taibaon ko ni Hilda gumatang iti pregnancy test. Ang mga nuadan na po ko, kanak ko. Anya nga iti resulta ti pregnancy test mo, anak ko. Positive ka de. Uwan, mami. Ay, wow! Adamot lang ang tiyanak yukin ni Anton. Ay, mami. Oh, apaya kasta ti reaksyon mo. Kaslasan ka naragsak. Di ka di maragsakan. Tamaadaan kayon tunkin ni Anton iti ana. Katkasaanon ngay no. Hoy! Ibagamkit din adagos ken Anton ti may papan iti sikug mo. Sigurado ang maragsakan dayjay. Wano saan? Siya kong ti mangibagaken kwa na. Masikugan ni Elvira, Anton. Anya, kasano na pasamak da ita? Ne, apay kasta ti reaksyon mo, Anton. Apay, saan ka maragsakan? Tadanton anak yo ken ni Elvira. Ne, napauli magkamad. Kuyugan tayon to ti anak yo. Gagpa-check up inton bigat. Tapno makasigurado tayo. Wan, Anton. Purnugayam, pamasikog ka, Elvira. Uwan, Anton? Adanton anak ta? Ay, ala, agawid tayon. Sumaruno kayon to ni Jakutche. Ni, Apay ngay akas jay ti jarje asawa manak ko.
Kaslasaan mo't anaragsa. Hangko nga amo Ngam, kas jay siguro matiit sura na ano naragsak. Baka baliktad. Anton, hane. Apay nga naululi makamatan. Hangka nga matagtagari manipod na amo ang mga masikugak. Ang kapayan nga makisango kanya may ngamangan. Mala, maturog tan. Kaya't kundagin na. Ada ka di basol ko kanyam, Anton? Maturog tan, kunak. Tarabiin. Sir Anton, nakaululi kayo man nandito'y terasa. Anyat pampanunutan nyo. Madlaw ngamin anaunag ti pampanunutan nyo. Ay, hindi ako mapagsusurot. Di mapampanunot ko, Hilda. Diyo kumakunaan aman nakibiyangak launay, sir. Ngam, ti ka di may papan iti panagsikog ni Ma'am Elvira ti pampanunutan nyo. Amok ngamin ti sitwasyon nyo, sir. Tanaibagayon kada kami kin ni Noel a driver. Ti may papan iti kinabaogyong. Ay, maburbur tiyan na, Hilda. Kasanuan na pasamak ti kasjay. Kasanuan nagsikog ni Elvira. Kat mano a doktor, tinangibaga sa anak a makaputot. Sir, Sa anak a makaputot. Iso a pinanawan nak iday ti asawak. kasari tayo laangan ni Ma'am Elvira, Kumprontarin nyo. Tapno malawlawagan ti panunot yo, sir. Oo. Apay, anaramid ni Elvira, ti kastoy kanyak. Apay, alino ko na. Kat, anya ngay ti plano yu ita, sir. Yak pa'y napapanahon ni Elvira dito'y balay. Urayag, ang makapasngay sa kaakto ag desisyon. Lalaki ti impas ngay mo, anak ko. Uwan nga rod, nanang. Ay, awan ka di pa ni Anton. Awan pa'y mo. Diyak amo no umay. Mas daawak iti dayjay nga Anton. Kaslasaan mo't anaragsak anaadaan iti putot. Elvira? Ay, nakapasngay ka magaya, ay. Ay, imbag man tayo maka, Noel. Kita am ni baby, naglok, nagwapo. Ha? Unraw? Ay, nakayayat. Noel, di mo lang nakita ni Sir mo nga Anton. Di na imbaga no umay ditaw. Kuha na. Masalot ka no, marumar. Iso asyak ti binaon na dito. Anya, ay unay mo't tanday di a tao. Saan samot nga excited amang kita iti anak na. Mabaling ka din nga ubaan ni Bibi. Ay na, makauba akong diyo. Ne, apay nga ubaam. Amom ayat ti manguba iti ubeng si ka Noel. Kan, apay akasla excited ka amang uba iti apo ko. Bye-bye anyo laang nanang. Mailiw ngamin ni Noel iti baby. Bayat ti panagdakkel ti ubeng, Elvira. Makitan, no asino a talaga ti kaing ingas na. Ay, una. Kaing ingas mo niya. Kaing ingas ni Noel a driver. Uy, anya ka din data nga ibagbagam, Anton. Mapagsisilpo kon ti amin, Elvira. Kanayon ti panagkuyog juide. Tunggal maturugak no kasjay nga daak dito'y balay. Gundawayan nyo ti rumwar iti driver. Saan lanam na minsan. Namidwakan namitlo. Namin ado. Adaras. Ni, akwa, agpakpakuyugak lang Ay, ka. di ka nagtalintigan, Elvira. Awan pa managnag ko nga da relasyon nyo. Gumnapig sa teatap ko. Nabayagan ang nagparik na kanyak na ita. Kantap mo ibagakan ka.
sa anak ang makaputot. Isupin na nawan nak iti asawak. Tadyak may payan iti anak. Kat saan la may sa doktor, tinakadoktal iti ita. Isu ibagam tagpaysukan niya Elvira. Asilo ti amati impas ngay mo. Si kamat nga talaga, Anton. Aklunam ti kinapudnaw. Unaw, ipadiin itis tayo ti ubeng. Ha? Agsaka na kayo. Ibagam kin ni Noel. Na ikuyog tayo amapan agpadiin itis. Sorry, sir. Nailaw anak. Pakawanin nak ko ma. Ngam saanin ang masapol nga agpadiin itis tayo. Aklo na kung tagpaiso sana. Nay ko. Traitor kayo ng agpadpada. Awan utang nyo na yung pag-anakam. Ala, aging pagi kayo. Kat pumanaw kayo dito balay ko. Itamat lang. Daytoy ti balay mo, Noel. Una na. Nagbasit mo. Kalkalapaw pa'y. Anya mo daytoy. Awan mo't flooring to'y kalapaw mo. Dagamot to'y flooring mo. Sumulati ka bagalak na. Anusan tayo na. May mayatin ti kastoy. Ngumti agabang kayo manayin. Nangina ti abang itan. Ay, si ka nga main, Elvira. Tila inararamid mo nga main. Mayat lang nga ruden ti biyag mo iti sidong ni Anton. Ngam imampang kapay lang nga main. Uray kumanubak nang tinangiso katam ken ni Anton. Padamot ang mamirmiraot. Ay na, adaitan. Aklunan tayo ka din ti kinapudno. Kanuray ta, ag-ininayat kami kanin Noel. Ay na, jakla amon. Ay, awanon. Agbisin tayo no kastoy laang. Agsapulak man iti pagtrabawak, nana. Hay, jak kabuti sawag. Jak makaanos iti kastoy apag naudan. Ay no, ma-stress ak. No, pitado. Kunak man wag sa pool ka iti pagtrabahoam. Ay. Ngam arak sa matimapan mo si Napul manan. Abe nga nabarta ka manan. Kastamlatan nga kan na yon. Pangliw-liwag lang, iti parikot, bakit? Inawis ng mga men, hindi kumparek. So, sana natulaw, ijay lakad kong agsapol iti trabaho. Anya? Hindi ka gungot, ay talag matmanin. Ay na, may ibusan di bagas tayo. Awan isa ang tayon. Ngam awan pa lang ti trabaho. Uwan ka di ka mandanagan. Siyak na makamu ko da kayo. Siyak ti makamu kunam. Di tamat arak tin into naram. Reklamo ka mo da reklamo. No kaya mo, di siya tagsapul ito yung pagtrabuham. Kasi ka lang ang timanggad. Ora jainam. Ibaga, tagsapul mo dito yung pagtrabuhan na. Abay, gaputa bakitan, saan ang nagtrabaho? Ahoo! Naglalayngan yun ngay! Nagtuo ka kiti sidong ti asawak kat saan mo ta nakaanos ti inak kat pimanaw simra kiti trabaho kas katulong iti maysa kadagiti kakaanakan na. Nanayunan mo ti anak mi ken ni Noel kat iti nagbali na talo dagiti anak mi pimanaw ni Noel kat nangitaray iti sabali a babae. Gapo iti dayta nagkonsumisyon na kiti kasta unay. Kasla kayat kunti sumuko iti dayda gundaway. Ngam pinanunot ko dagiti talo nga anak ko. Inkarigatak nga rod ti bimangon kat nagabrodak kat imbatik dagiti anak ko iti inak. Kat kaasina nakaurnungak kat iniinot ang nakabalay kami. Kat itaadan basita negosyok dito'y ilimi. Kat iso ti pagbibiyagan mi kadagiti talo nga anak ko. Alakastan, ti kabsat mo nagayim mo, Elvira. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan, dita pakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.
Nabara kablaaw para iti tunggal maysa itinaragsak nga oras kan aldaw yu amin. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod kani Kabsat Baldo sa napod no nagan tintay patangatang drama ita. Ngam sakbay na hello mampay kani Linlin Berwega, Sally Chinyona kani Elma Busanya. Kasi manti ko na ni Kabsat Baldo. Dear manang biyanang, nalas kano ti ugalik. Kasta ti kanayon nga ibagani bakit ko kanyak, tangamin at dagagom ko. Kat ultimo dagiti anak ko, imotak ida. Katap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Baldo lakay, apay no itedtan ti tawid dagiti anak ta. Tapno adamot pagbiyagan da, masyanak ngamin kadakwada. Tamanipod nagpamilyada ka, marigrigatan damutan nga sa politika nanda. Ket basol da. Apay ngamin akong di pamilyada. Ket awan mo't gayam lam namaan da pangalaan da itilamutan da. Kadi mo ngamin kaya tatrabahon dati daduma adaga tayo. Bukbukudam ngamin na trabahon. Kabawilak atrabahwan nga urawan kadwa. Di kayat ko asawan, pag titinulungan tayo kadagiti anak taaso kayon. Tapag bibingayan tayo mati maapit. Ay, saan? Agsapul na iti sa bala pagtrabahoan da. Saan da mang namnama iti daga tayo? Tanay, si bibiyag tapay lang. Datati rumbeng amang sukay ka lagijay. No saan da kumaanak as asawa, di kadwata kumapay la ida dito'y balay. Ay, hanyan, tikas ta nga ugalay. Managing bubukod ka nga ama. Kaslasaan mo nga anak dagiti anak tayo tikas ta pa nagsasaumay. Aging gayta, saan nakasigurado? No putot ko dagijay wano saan? Naa, aday ta ka manan. Kasta manan tibagamaon. Manipod babasit dagiti anak ta kasta ka na yung tibagbagam. Pagatapan nak nga dalalakik iday kawamay. Anyat amok ngay. Karuprupam tupay dagiti duwang anak ta. Ngam kasta pay lang tibagamay. Nagala sa panagpampanunaw. Narigat agtaltalek susi. Basta dakkel ti pamatik. Anasalisyanak ide, ije na tayon akong parek. Ayagtal na ka, tilalawlawatam. Manon adika dati napalabas, ngam di mo pa'y lamapuna si ti panunot mo day nga atap mo. Agat atap kalat ta iti angin, nga uray laklakayang kan. Ne, apaya kasta tila ngayon nga imay dito'y balay nanang. Kasla nagdagsan ti problema yung. Nabadtri pa kay Jebalay. Apay, nagapa kayo manan kini tatang aya. Ay, makapasuron dya amayaw. Tila'y pagpabasol na kanya kajakmat aramid. Addan sa bagbag na. Sa bala talaga ti ugali na. Apay manan aya. Kasanaw, kanayon na nga isider ti kadat lalaki ka no, di ka bubingan mi pailaan. Di na paila mapuna si ti panunot na ti atap na. Nga mangan ka no saan na kayo aputot nga gabsat. Anya? Una yan ni tatang. Lakay, kan bakit kayon? Ngamday tapay lang ang tibagbaga na kada kayo. Huwag nga roda, iso masursurunak. Ang amawan kinapudno day dyan nga ipagpabasol na kanya kanak ko. Wen, nanang, di kay madanagan. Tanairwam kamin kini tatang. Manipod ubing kami, kastan timang mangagmi kini Jimmy akabsat ko, ngay bagbaga na kada kayo. Tunggal aga pa kayo. Iso anarwam kami, nanang. Ay, nagagat di amayaw. Ngam no sumraw ay natilay pagpabasol na kanyak. Iso ang masurunak. Ala, paspasensyaan nyo lat na nanang. Panunutin nyo latan, apaset ti panaglakay na ti kasyengar aramidan na. Isubli kong te binulod ko ida bagasyaw manang Risa. Apay, adan bagasyo, Jimmy. Addan manang. Inggatang ko tayo naglakwak iti mais amulam eh. Alangarod, apag iso. Maibibos mo tantay bagas mi ading ko. Hay, naggiriga lakit ti kastoy abiyag tayo manang. Awan mo ngayon pagmulaan iti natangkin prutas. Tapno adda kumamot mailakaw. Nagbasay ti mulmulaan may alote da katugangak. Uray da kami nga rod. Agsapsapol nga rod nila kay ko iti abangan mi adaga. Tamulaan mi kuma. Ngum awan mo't mayat nga agpaabang iti daga na dito lugar tayo.
awan kanutso kayen dan no ipaabang da. Ay, nalawa di daga tatatang. Hindi na mo't kaya makimula ta ijay. Ay na, among matang ugali di amata, Jimmy. Kaya't naabukudan ti kita jay daga. Baybayan talatan. Narigat akong kontraan ni tatang. Apay nga taakas jay ta amata manang. Kaslawan pa kibyangan na kadatang anak na. Yala bagbagi na ti pampanunutan na. Panunutan talatan, apasat ti panaglakay na ti kasdi nga ugali na, ading ko. Di mo gurguraan ni tatang tamadi. Ay, makabanlog mo ti agarado. Kahit kabalampay, ibagam no di mon kabalan, tagpatulong kan kada Jimmy nga anak ta ken di asawa ni Manang na. Ay saan? Aginggat si bibiyagak. Siyak lang, timang sukay iti dagata. Urayin da matayak, sa da masublat jay suksukayak. Naglalay nga ngay, agsalukag damot kap numadaan da iti sanikwa. Baldaw, Gapo iti kinagagat ko, iso anagatang ko nagijaraga. Saan ko at tinawid nagijay ka nagiti nadakil ko? Gapo iti panaggagat ko. panaggaget ta ko na tatinultulungan kamot idi nagtrab-trabaho. Anya mo latin ay tultulong mo ngay, susi. At ado nga amang tirigat ko. Iso anadantay ti kasjay kalawa ti daga. Bunga amin tilingit ko dagijay. Sa ita, laklakan dalaang nga alaan ti tawid da dagitang anak mo. Uray ko ma, o sigurado aputot ko ita. Kahit aking putot ko makadakwada no sana si ka, mangrugi ka man ako nakaon. Kadjay na tayo na kumparik Kanayon nga umay dito'y balay na di paripitong. At daawit na nga arak. Kanayon nakabartikan. Tagayam, adda sa bali a plano na. Plano yu adwa. Tano na bartika kong. Gundawayan yu matan tagaramid iti saan ang maiparbang. Nagrugit at talaga ti panunot mo alaklakayan. Aminam nga minan susi. Agin didi ka pailaang. Mapakawan kamot kat nga aklunong tagpaisaw. Ayawan taklunag, tawam mo't kinapudno dagitang ipababasol mo kanya. Adda, mabaing kala siguro ang mga klon iti amin. Iso adyak ammo no ikak iti tawid dagi nga anak mo no saan. Tasan mo asigurado no putot ko idawan no saan. Pagduadwa ang pailaputot mo idakat imala dalaunay kang ka. Inalada tinalawa mo ging mau. Didak kalamatam. Kanti lugpap nga gung mau. Ni, uyawon nak sa amat susi. Saan kang uyuyawan? Ibagbagak lang tagpaisaw. Karuprobam lang ardag dyan naktan kastapay latisawam. Di nakman pagbalin na nalalaki raw. Tauray no kasta tarupam. Kanday taugalem, inananusan ka. Nagbali na ka na punong asawa kang kabal daw. Aho! Kita man dyan lapayag da. Nagdadakkel. Kit nagdakkel ti lapayag da iti kumparet. Iso timalaandasan na siya. Diyak ka mukhang ka. Di ta ka manlangan. Jimmy lakay. Ninanang matyaglutluto iti kusina. Uy, tapi manaw manan ija balay. Apay, nagapadamanan ka ni tatang. Suman na ukano manan ni tatang, iso pinanawan na. Apay mga minakas di ni tatang mo. Tila isidsidir na ka ni nanang. Kanasingpo mo ni nanang. Jackpot yun na maaramid na timang lipot ka ni tatang. Uy, nga ron Sa bali kami na talaga ti ugali ti amami. Manipod ubing kami. Kasjayan ti style na. Pudno nagagayt. Kanun saan anabisyo. Di na pa'y kabilan ti nami. Ngamdyang iwat na tayo ti problema. Narasaw ti panagsasauna. Kan managatap. Ay, kaasi mga ron ni nanang Imbak-bakit na ti panagkonkonsumisyon na iti sidong ti amayong. Un nga rod Iso nga adayo, tirik namin ginitata. Naunod, iti ubing kami. Kanayon na kami abugkawan. Pasitla kang malimigin ni manang ko. Bugkawan na kami. Di minarik na, ti panangipatag ti maysa nga ama. Bakit? Talagakit di nga agom day nga asawam ama ng susi. Naagom iti daga. Pati anak na, imutan na, gapo iti kinagamrod na. Ay, jak amoy ti tayo abayaw mo, Elsa.
Madlaw adinan kabailan asukayan ti dagayaw. Ngam ikarkarigatan na pailaeng. No idi ka pigpigsaan na, wen mabalin. Ngam no itatalakayan, ay sos marigatan nun. Kimutong pa'y ngarudan. Kunak ngarod nga itagnan ti tawid dagiti anak may. Tanda mo lat tamabati a para kada kami ngam di na kayat. Wen ngarod manang, kaasi mo dagiti anak yo. Marigrigatan da. Takasano, awan mo't daga asukayan da. Tadi mo't ibingayan ti amada. Ay, diyak ka mo ngarod no kasano ti pamaya ka mang kumbinserita sa wakading ko. Rayan niya ti bagbagak, di nakmat ipangag. Ibagam, adi na maitugot ti sanikwana numatay. Ay naimbaga kamin dagitan, nga mawan latta. Natangkan latta ti pangedeng nakabagays. Jimmy ading ko, amang ano kayat mo ti agabroad? Sumurot ka kinibayaw mo amapan agaplay. Ha? Una. Kahit kula unay ama na. Yung kwarta ti problema. Awan aramatag. Agsapsapol da pa'y iti kadwa nila kay ko nga agaplay. Jay kasinsin nila kay ko ti agsapsapol iti aplikante. Nangato nga minti saad na iti pagtrab-trabakwan na ijay abroad. Kastaya. Alaman nga ron manang. Kahit ko Kitno arapahap ko ti maka-abroad. Kwarta lang amin ti problema. Tawan mo pangalaak manang. Isuda ka no ti makaam mo iti amin. Bayam tay bagaktokin nila kay ko. Taagkuyog kay tong agaplay. Dede. Ay sos, lumamwag magaya man. Ay, nagsapa ka na bimangon lakay. Kanya nasapa, naladaw pagit din Di nakmairiniing, kunak ariingin na kamasapa. Nasipngot pa'y laeng. Masapo lang marugya akong tagmula, tap numalpas ko dyan mulmula. Kumangang kapay Intun aldaw ton, sayang ti oras. Sige, papanakon. Nasakit man ang tiyan ko Apay mo na ito'y atyan mo agkarasakay. Kasano adag sakit, kataglablabas ka matitibisin. Di ka pa'y mangmanganan no daduma. Ay, manaktak mo ngamin dahi tapan na nga niti trabaho. Imbis nga do ti malpas ko, barang makatsambata iti naging apresyo tinatang. Di mo ibusor ti bagim iti trabaho, lakay. Kita man tayo suram na'y, nagkutungkan. Apay numanangdan ka lang iti kadwam agtrabaho di talon. Saan? Sayang ti itangdan. Idulin talangan Manangdan ka itag trabaho. Kalpasan na. Sinsinanto mo ila ti trabaho da. Lugi, tigas na. Di ka mangarod matulungan, tanay nakapsutak mo tin ngagtrabaho. Nalakaak mo tin na mabanog. Kabailak mo kindi. Nga oray siya ngagtrabaho. Nalakalang na ita. Hello Jimmy, kumusta kan dita abroad? Masaya at latta bakit? Naging Christmas ng disuldomi kin ni Bayaw. Ay kastaya, wow, kanasayat nga ron, ano kasta? Agpawitak man no bigat bakit? Inkanto gumatang iti materialis. Agipatakdertan iti balay tayo. Ay na, nagsayaaten lakay. Kamaudyanan na, makabalay tayo matlangan. Saan ta na makipagnanaad ka nagiti dadakkel ko, Jimmy? Un bakit? Ikararagtaan na salon at takanayon. Tapno napigsatan at nagtrabaho. Nang runa kanya. Wen lakay, kasta ka na yun ti karkararag ko. Napintasan ti balay yung arisa, anak kaw. Kanadapay lugan yun. Wen nga rod nanang, uray da Jimmy. Gimatang dan itilugan da, idinalpas di balay da. Ay na, maragsakan nakunay para kada kayo anak ko. Ti amok nga rod kat agnanayon ti kinamarigrigat mi nanang. Ngam kala at matan ti idudur as ti biag mi. Nasungbatan ti kanayon nga ikarkararag mi kinilakay ko nanang. Wen ay na, sapay ko matagtultuloy ti kasta pa nagbiagyaw. Kat uray no pimbintasan ti biagyaw. Agtalinaan kumalat ti kinapakumbabayo anak ko Di ka ito kumagbalbalew. Saan to ang mapasamak dayta, nanang?
Rombeng lang agyaman da kanyak. Dagijay nga anak mo susi. Tapay manan. At daya in tulong mo kadakwada, iso adim mo ras ti panagbiagda. No saan aga po kanyak? Saan da nga agpursiging agtrabaho? Imbag tadyak imbingayan ida iti sukayan da adaga. Naka-abroad da nga ta, no addadalaang dito nga aggamgamulo iti daga. Ha? Iso adakkel ti utang da na imbag anakam kanyak. Siyak tinang pwersa kadakwada, tapno agpursigi da nga agpabaknang. Kahit anyat planom iti sanikwata ngay. Kaano ngay nga itad mo ti pan nakabagi dagiti anak ta adaga. Lakay kan, di mon kabala na trabahuan dagijay. Wen, alain dan titawid da. Ngam, bayadan da. Na, apay nga ipabayad mo katawid da nga road. Ba nang damutan, kabailan da na bayadan da ita. Uray ilaklakata ti preso na, tawan mo't sabsabali. Anyaman day ta pampanunuta mon baldaw. Kunak man no nagbalbaliw kan, nga may sumulat ta ti ugalim. Agturay mo lat ta ti kinaagum mo. Apay ayakas ta ka. Kitbak nang dangarudan. Tulong damutan akadataan nagandak da. Iso abayadan da, titawidin da aldaga kadata. Nalakalaang, ti panangilakaw ititawid yo anak ko. Uray, i-half the price kon, tawam mo't sabsabali. Pasensya kayo no pabayadak titawidan nyo. Sana bali, tanapintasan ti biyagyaw ngagkabsat. Dadakkelan, jay balayaw. Kanadapay lugan yaw. Adrapay ka no, nagatang yun adagayaw. Pudno aya. Tatang, adain lako da kada kami adaga ijay abagatan. Oray sak tatang. At damot nagatang ko adaga. Ngamsan unay analawa. Imbes asabali ti paggatangan yaw. Da kami laen tatulong yumot tanggara kami. Tapno may patarimaan mi mamut ti balay me. Tanay, di pa'y maripiran. Sige tatang. Agpagatang tayon to iti materyales. Tay patarimaan yung ton ti balayaw. Sige, tapag tinulungan mi kini Jimmy ti magastos para iti dayta, tatang. Ay na, alaman nga rod anak ko. Ay na, kabaudyanan na. Pumintas mo't lagan ti balay me. Agure kayo. Anya dayta? Isaon, ti bayad ti tawid yaw. Wanaw, sa bali pa iti itadyo abayad ti daga nga ipatawid ko kada kayo. Kat uray sa bali pa'y dayta, tatang. Nasayaat nga raw, no kasta. Kahit itid mo nga rudan na ti daga atawid da, tabi nayadan dan samot tanday jay. Yak amo ano bayad da dayjay, wano intad dalaang. Tanya kumangay, siningir mo nga rudida di bayad da day jayan. Di da mo lamasang agamulun jay daga. Iso ahabang si Bibiyaga. Siyak pa'y latimang gamulo kadagi jay. Anya, kunak man no itid maun, isa pinabayada maun. Saan da nga rod amasango? Sayang no mabakante. Mula akpay Isupay ti mapaglakwan ta iti maimulay jay. Baknang da mo ilagay. Saan dan ang pagan tagtrabaho iti daga? Tsaka mukhang ka. Nagrigat ka kasarsarita. Di maammo ti mabagbagaan. Padalusak ti intero adaga tatamulak itinateng. Anya, mula amamen. Naglawa. Kabalam nga raw. Wen, manang danak iti uray maysa wano dua katulungak. O sarag ti kwarta nga intad dagiti anak ta nga imbayad da iti tawid da. Kit nagkurang da jay, umutang Di ka lamabutang agutang-utang. Sana bali mabayadan mo. Kadwag tagmula. Tapno adunto ti maapit ko. Naglawa mo tanjay minulaan ni tatang, nanang. Ay, wang nga roda. Nagdakkel ti puunan na iti dayjay. Gasot-gasot aribaw. Imutang pa'y kiidia. Nagdakkel ti utang na. Anya, apay asaan anang ibaga kada kami. Apay nga imutang pa'y laang iti sa bali. Ay na, kundi pride mo ta mayaw. Kabalan na kanutag diskitar iti kwarta nga oray sanyo nga ikan. Ay, anyan ni tatang. Nagalas ti pa nagpampanunot na. Laklakayan na diagbalbalew.
Ay na, nagpigsamot ang titudo bakit? Kasano na ito yan nga eh. Anya nga ron nga, kada bagyo na. Ay na, awanin dagiti mulak. Nadadahil dami na eh. Kasano nga jay puuna. Sapay dakil ti utang ko. Makamo ka? Tulungan nakbat agag panunot iti solusyon susi. Anya taramidan ta. Katungkalan, nagijay mulam. Katlusan na madadahal. Sagay sa matungkalan. Nagkunang amin kang agmula kay tikas jekado. Problemam daytan. Kasano nga ay paribal daw. Agbayad kan atanay. Kasapulak matan ti kwarta. Awan pa'y nga road. Nabangkrap mat jamulak. Ta dinadail ti bagyo. Awan bibiyang kau no nadadaal wano anya. Basta no anya titulagan ta. Iso titong palan ta. Inikan kan iti pawayway. Ngam awan matlat ta. No di ka pa'y makabayad. Nasaysaya at lang nga idarum kan. Ay kwa. Sana kababay ti may darom-darom. Agbayad kang arudan Awan ba nga ron pagbayad kumare? O di na dumadagam ti pagbayad maun. Day talaang ti amok a solusyon day ta, paray. Yeah. Awan na ramidak no di tinagtungpal iti kayat tinakautanga. Mabainak met ngaminan nga umasidag kadagiti anak ko. Gapo iti nararamid ko iti kalabas. Awan metla tinagmamaayan ti inagumak adaga. Tayin inot metla na ilaklako, ta pinagpapaagas ko ta nakaptanak itagduduma a sakit. Kat ado leksyon tinaadal ko iti daytoy a kapadasak. Kat aging gangarudan titoy, tuy gayam mo, baldo. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos, para iti script ko niti drama to gayam yo Jenna Almoite. Ipapaimot lang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan, God bless si Titong Galmaysa. Manang Biyana! Hello manan, kada kayo amin, manipod ka ni Cubs at Paula, sana po na nagantintay idarama ita. Ngamsak pa na, welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ken makablaawan matan, Da Rodrigo Garcia, Daisy Garcia from Samantha Faith Garcia. From Muñoz West, Rojas Isabela. Ni Glide de la Cruz, ken ni Edwin Calago. Kastimanti ko na ni Cubs at Paula. Dear Manang Biyanang, ada kakaisunang anak ko kat ada natalged at trabaho na. Tunggalag sweldo siyak ti pangtadan na iti sweldo na tawan pay mat ngamin asawa na. Nairwa makitikas tang estilo ti panagbiag mi iti anak ko. Iso na ikawaak idi imbaga na nga adan nobya na kat kayat nan ti mga asawa. Numabalin jak kayat takasanon ti sweldo na no adanton asawa na. Ta sigurado asanton na siyak ti pangtadan na. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Talaga ka di adikan malapdan danay. Mga sawa ka na talaga. Ubing kapay mo't ititawon mo at renta. Ngumapay ayang agganat ka mga asawa anak ko. Lumakaya ko ni tikas tatawin ko nanang. Kahit kumutun ti madan iti bugod ko a pamilya. Nay, di ka agsangit ananang. Mabalin mo pa'y nga ibabawi tinatulag na kasaryukin ni Emma. Agbabawi ka, nanak ko. Apay adiyo kayat ang mga sawak nanang. Apay, diyo kayat timadanda po ko. Kayat ko ngam saan pa'y ko mga ita. Sa anak pa'y anak kasagana, anak ko. Di kay madanagan. Tanasimpet, diagbalin amanugang yo. Nga ta, ang mga noagin sisingpet laang. Kan may sa istambay mag awan trabaho na. Jay kumangamin padam a professional at inaramaw. Anyamot day jay ngay. Online selling, ti trabaho na nanang. Awan latamok dita.
Kampay idilaang mata, tapnom ako na nga adda pagsapulan na. Ngam kinapudno nagayam, kat nagbasit ti maganganan siya na ijay. Nanang, Ay, uray di ka kumamangas asawa, anak ko. Awan ka dwa kun ano mga asawa kan. di kay ka di madanagan. Ta saan da kayo apanawan dito'y balay? Promise, anak ko. Dito'y kayo nga agnaed, it agbalin nga asawa. Uy, nanang. Promise! No kasta, ijayan balay ti pagyananta, danay? Apay, di mo kaya dito balay? Di ta kumapay panawan ni nanang. Takasimot Emma. Nagpakpakaasing amin adita panawan. Iso nga ijay pa'y balay ti pagnaidan ta. Wen ano iso? Si kati matungpal ta si kamot ti lalaki. No siya kakapaspasurtak langgang ka. Agyaman ak Emma. Saan ka narigat akasarsarita? Wen danay, talaga akas ta tagasawa. Masapol nga agkasundo ta. Tapno maiwasan ta taga pa. Uwan Emma. Kitagyaman ak. Taman nakaawat ka nga asawa. Nay, agluluto kay magayaman nanang. Wan, tanagladaw kagayam nga gririing. Imbes nga ilutwam iti kanon na di anak ko. Saan mo? Ay, sorry nanang. Ngam, nasapa pa'y magkidi ah. Anya anasapa, lumawagan ni. Mabiit ti oras itan. Mala, aglisi ka dita. Tay dadangak iti pagdigos di anak ko. Tapno saan amaladaw ngagtrabaho. Ay, siya ko nanang. Ay saanen? Siya ko, tamangan no isuntukit dit isidsidir mo no kwa. Mala, ingka ituloy ti maturong. Tay siya ti mga sikaso iti anak ko, Emma. Saan ako na makaturong nanang? Aglabak lang arudan, ah? Jay kawas mo lang tilabaam. Talabaak to jay kawas mi nga gina. Agwalisak pa nga na nanang. Ay saanen? Sakton ti agwalis no madamdama. Ingka ki di agtugaw ijay salas. Agbuya ka iti TV. Agsikawil ka. Amangan no kayat mo pa nga itimplaan ka iti gatas. Wano ka pem. Tapno ma-enjoy mo ti agbuya iti TV. Kayat mo, ah? Ha? Ay, ni? Saan mo to na nanang? Ato yan ti kape, manak ko. Intimplaan kan. Kan inggawan kan iti kanum. Wan? Ay na, baybayaan nyo na ni Emma ti mga ramid kadagita nanang. Agina na kayo kitde. Baybay anak ka dila ang anak ko. Pagrebengag, kan pakaragsakak ti mang serbikan kang anak ko. Bayam ajay asawam ti aginan na. Tamadlaw mo't asaan an nairuwam iti trabaho. Nairuwam ni Emma iti trabaho. Nagagut day jay nanang. Basta di naklapdan ang mga sikasukan ka anak ko. Wan? Pakaragsakak day to ingar aramida. Nay, an-anwam day talupot, Emma. Punasa, man nagayay tawa nanang. Tanay nakataptapok mutan. Ay saan? Di mo pa kibiyangan dagijay. Sakton timang punas ka dagijay. Anya langan nga tiramidang titibalay nanang. Paritan dak mga gumura dito eh. Kasano nga matulungan kayaw. Ultimo agwalis, di yung makaya agwalisak. Kanuragin naw, di da mapaginawan. Ingka ki di maturog. No di ka makaturog. Ingka agsik kawil nga agbuyay ti TV. Bayam asyak ti mga sikaso ijay anak ko. Tanakairuamak ti kasta. Ay uwang nga ruda, makamu kayo nanang. Uray ka sa nutayat kong agtrabaho, di da mapagtrabahuan. Agungat kayo mag. Ay talagang agungutak, no agpilit kang agtrabaho, Emma. Basta agtugaw ka laang. Alaam di dakkel apayabyab, taagpayabyab kang agtugaw. Agsenyorita ka laang dito'y balay, Emma. Nay, apayasan mo akadwa di asawam. Anagawid dito'y balay ngay anak ko. Wala ta, da trabaho na. Awang mamarami di jay balay. Makaburing mo tagsiksik kawil lang jay. Makabanog mo tagsik kawil lukwa. Anya,
Apay, magsiksik kawin lang tararamida mi dyan balay nakatungangam. Di ka tumulong iti trabaho ijay. Ket, saan mo ta kayat siya balayan yung agtrabaho ak tatang? Ultima ginaw, di na ipatrabaho kanyak. Kunana mga agsikawilak kanu lang, iji salas nga agbuya iti TV. Wano agsilpon kas jay. Anya? Oh, imposible mo day na. Ay, naposible, tatang. Kaya na siguro diya balayan nyo, Iso di nakpagtrabahuan. Naimpuswan mo lang at atikas tiyang aramidan na. Amangan mo no, tis-tistingan na ka lang. Ape kumatistingan na, pailang kasawa na kung diyan na. Amom lang nga ay naima. Uri kas dyan ti bagbagan ni abalayan kin ka. Agdisnodo ka latang agtrabaho. Tumulong kay ti trabaho ijay. Takababay, nagtugtugaw ka lang ijay. Di nangarot kaya ngagtrabaho, akmat. Iliblibas kung dupit agwalis no na duma. Kaya nang ngamin diya balayan nyo, tatang. Man-manutikas diya katugangan. Lab na ti manugang na tapagsiksik kawilan na lang. Nay, Mari Paula. Si kamang magtagwalwalis dito parangan yawn. Kalkalpas mo sa naglabay tay. Day, si kamot gayam Marigarda. Ay, man, tani. Awan mo't katulungak ang mga ramid kadagita. Anya, apay di manugang mo ngay, di nakatulungan. Awan muna day di trabaho. Agbuya iti TV kan ag cellphone laeng ti trabaho na ditoy. Na, apay ngay. Sadot ay di manugang mo kumaray. Ay, perme. Super sadot. Iso siguro ti kasadutan kadagiti amin asadot. Ay, na yan. Kasi mangarod ni Dani nga anak mo no nakatumpong iti sadot nga asawa. Wan nga rod mare. Iso asya kun ti mga aramid iti responsibilidad ko mati asawa na kunkwana. Kat no trabaho kamin mare. Agluto, aginaw, agdalos kan aglaba. Ay, madi ati kasta. Bagam adi manugang mo. Ay na, no adda panunot na. Oray saan abagaan. Agdisnudo at umulong. Ngam saan mat. Boy-boyaan naklaang agtrab-trabaho. Anya? Kas ita, aday jay salas ngagboy-boy ay ti TV. Uray ing kasiripon mare. Nakasikawil ijay. Nakarelax. Senyorita dito'y balay daya babae sika. Ay, no siyak takin manugang kunkwana saan ngagbalin ti kasta. Baybay aklatan. Nasing petak ngamin akatugangan. Iso ajak apapaan di manugang ko. Nga uray nakasadsadot. Ipagpagapok ijay anak ko, kumare. Dani anak ko, umay kamanganan. Anyan ti masidalanan? Ay na nagpaksiwak iti karpa ken bunog. Insursurda nga inlako itay dagita. Apaw, nag-imasay. Kahit ayan nga'y dyan manugang nyo. Umay tulatan numabisin. Nabsog pa'y siguro dayjay. Tanagado ti kinan na itay amais ken suman. Nagluto ak ngamin iti suman itay. Ket ado ti kinan na. Kastaya, aywan na. Apay nga adiyo pagtrabahon ni Emma dito'y balay. Baybayan nyo nga agtrabaho. Tapno aw matulungan na kayo. Ay nadyak kayat ti agsao, Dani. Taamangan numasair ti rignam. Ngam nadlaw ko ngamin asaan an nairwam iti trabaho di asawam. Kaslasinsinan amin at trabaho na. Iso asyaklatan ti mga ramid kadagita. Kinadlaw ko, talaga nga dasadsadot na anak ko. Ha? Mangan takit din. Mangan tulatan di asawam numabisin. Nagswildo kan, Danay. Naibusan ti karga ti ref. Un bakit? Mabit lang. Mabit lang, Dani. Siyak ti pang tidam iti sweldo manak ko. Ha? Yag mo day ta. Amo mema. Siyak ti mga aramid iti pagrubungam kas asawa. Siyak ti mga asikaso kini Dani. Siyak amin. Ultimo brief na. Siyak ti mang lablaba. Iso asyak nga ro ti adaan karbungan amang igem wano pang tadan na iti sweldo na. Nanang, agudwa kayo lang kini Emma iti suldok. Ay saan?
Siyakla ang ti pangirimitam iti sweldom dani. No asino tagrigrig at amangas asikasukan ka, iso ti pangtedam iti sweldom. Ha? Siyakton, tagpalingkay, taamok dagiti gatgata nga kanak ko. Tano ni Emma, amangan no di na maibudget ang naimbag ti kwarta, madlaw ngamin agastadura. Ha? Kantap no ibagakan ka, anya, Emma. Idi barupay to'y anak ko, talaga asyak ti para igam iti sweldo na. Iso apang nga asim, tadi mo pilitan ni Dani amang tad iti kwarta kan ka. Ha? Apay nga kas jay mo tanti bagbagan ni nanang danay. Ala, paspasensya amnat ako man ni Nanang. Di mo ko matutupan. Tapnusan kayong agapa. Habang bumaybayag ta dito iniinot mo ta na makitkita. Wano mamamwak tagpaiso nga ugali ni nanang mo. Plastik magayam. Ingrata pa'y. Ha? Kundi ati pa kanyak no kasi ngagtrabaho ak dito'y balay. Gaya man da sa balya plano na. Kat si kamat, apay nga ngayon mo amin nga swildom kang kuana. Ala. Sana bali. Ano sumaron nung agsweldo akmanan? Bingayak to nasigod ti sweldok. Tapag bingayan nun to. Syakit di ko matinumero una pang tadamit ti swildom tasyak ti asawam. Apay nga makisingsingit mo di inam. Ala, bayam takasaritak to ni Nanang Emma. Apay akasta ka itanda ni. Saan ka mo't asigod akasta Awan mo't apolos reklamom, no itad mo kanyak iditi sweldom. Nanang, Apay, sugsugsugan na kadya asawam. Manipod ng asawa ka, kasta ka mo't tan. Nanang, sa bali idi baruak sa bali itan. Adan asawak. Isorum bangla ati asawak ti bangigam iti swildok. Apay, iso ayati mga aramid iti pagrebengan na kas asawam. Saan mo ta? Siyak amin ti agluto. Aginaw, mangisagana iti kanam. Pagdigos mo, pagsukatam, kanaminan. Iso asyak nga rod ati rumbang apang tedam iti sweldo manak ko. Nanang, Papanawam lang ti asawam do kasta ti ugali na. Reribok lang day ta babae iti relasyon tangagi na. ibaga medya asawam. Talumasin kayo lang iti pagnadan anak ko. Narigat ti kasta. Ada makibibang ka na kayong ag-asawa. Nagmadingarot ti ugali tayo nga balayan nyo. Iso gayam nga pili na trabahuan dagiti trabaho kay Jay. Agpakitang gilas gayam kanila kay ikaw. Tapno iso ti pangtadan ni Dani iti swildo na. Aha, bolok nga style. Padasimlat na ngay singasing kinidani timbagak. Nasaysaya at nulumasin kayo ni ti pagnadan. Tapno maramid yu ti kakayat yaw. Narigat no na kabalayo aman nakibiyang anak ko. Talaga gayam anapat patag day tang asawam ngam siyak ngay nam. Agasam day ta. Panawan nakpay gayaman ka pwede day ta babae. Nasaysaya at nulumasin kami. Tapno ang mumi ti addaken awan kada kami nanang. Kasano ak nga rudan no panawan dakon. Di kay madanagan. Taikan kayo iti pangrugyan nyo. Ag-business kayo. Makaamu kayo na niya business ti kayo arugyan. Tapno adda pangalaan nyo iti pagbiagyo. Anya, Kundi kay madanagan. Ta, kanayunag to timang sarong karkada kayo diti balay. sige nga ruda. Manuaya titid mo apagpuunak. Nayunam nga ruda. Tama nga no agkurang. Una nang. Anyat plano yung business aya. Kwa, uray sari-sari isturlatan Kan aglako ak iti agdudumaan ateng. Prutas kan ikan kas kada karne. Mayat dito'y sango ti balay, tadaalan dito'y. Kan ado ti lumabas. Ado lakit di ti gumatang. Sige, matumpal ti kayat yaw, nanang. Hay, nagpintas kan Paula? Ha? Ay sus, apay apaw lakon ko ng mutlatan kanyak si Kaprimo. Woy, tanabayagan nga agayatakin ka Paula. Ha? Agtal na ka man. Di nakpaglulukwan si Kaprimo. Saan man? Inlimod ko ti panagayat ko king ka Paula. Agtal na ka man. Labas-labasan nakla idi. Di naktupay pampansinan idi. Sa itataad dan istor ko apag tagilak ko.
Saka kundi aram kanyak. Daytoy samat istor ko ti almanang, primo. Ay, saan mo ta? Nagalas mo ti pagkit-kita am kanya akong Paula. Basta, agayatakin ka. Sapay ko nga, tadatipan na ka ikarik di tapusom. Please, love me too, Paula. Danay, nadamag maun. Tay, Di maipapan ka ni nanang kan ni primo akalugaran niyaw. ha? Apay ni Primo Emma? Agar-aram sa kano ka ni nanang. Katkasla ko na nga inaklon kano ni nanang kaagab-kabalaydan. Anya? Kat isuda kano tagbambantay di istor ni nanang. Anya? Nini, kasano ko maanapasamak ti kasta? Posible. Kasla jackpot siya natutupan ni Primo ni Nanang. Ingkanto damagan anog pa iso. Tapno mapanagnagam tagwarwara sa damag. Baybay andak iti kayat ko nga aramidan, Dani. Kasapulak ti kadkadwa, tapi nanawan dak nga rudon. Iso nga inaklon ko ni Primo. Nanang, sigurado kayo nga iayatan na kayo ni Primo. Wan, inaram na nga rod no di na kay ayatan. Ala, makamu kayo nga rod nanang. Ngamsapay ko ma, tagnanayon ti kinaragsakyo. Sapay ko ma, tadin tagbalbaliw ni Primo. Nasingpet ko mga rod akanayon kada kayo nanang. Dahito lang ti kita ti store mo itangal daw, Paula. Una, tabasit mo ti customer ita. Sapay ka sa pulak ti kwarta, Paula. Kunak no adda maitid mo kanya. Ha? Apay no, inka dumawat ijanak mo. Awan pa'y mo't anak da. Iso asigurado nga da kwartada. Sige nga rod. Mano ayati ka sa pulang, Primo. 5,000. Nung naawan, uray 2,000 mo isaw. Kanayunin yun ti dumawat iti kwarta nanang. At datintad ko apagbiyagan nyo. Apay, pangipipanan nyo iti birok ti istoryo. Manumit la ti birok na ngay anak ko. Basit. Umanay no saan kayo anangalay ti sabali apakanan nyo. Ha? Imbes na makatulong ko man ni Primo kada kayo. Saan? Tanainayon mo't apakanan nyo. Isun samatan ti papapanan ti dawdawatan nyo akwarta nanang. Ay isaan mo't Lading itag, ngam awan maitad ko. Nagbalin ka nga minan nga imot. Manipod na nga asawa ka. Imutak no imutak, ngam pasensya kayo. Noda maitad ko, pagyamanan nyo. Ngam no awan, pasensya kayo nanang. Anya? No kasta? Saan ka nakadawat iti kwarta? Saan? Tawan ka no kwartada. Nagartista ka kumaa. Imbagam apagpa-check up mo. Imbagam kumaa masakit ka. Saanan? Mabain akon nga agkarasubli ijay balay da, Primo. No kastamot lang. Agsinatan. Ha? Awa magayam maisuportam kanyak. Di agsinatan. Anya pilaga pong agdinatangay. Ay, talaga arumwaran ti kinapod no, Primo. Akwarta laang ti kinayat mo kanya. No may karimlakid di masuportara maamin ang kasapulak. Sige. Saan ka sinaan, Paula? Sinaanak no sinaanak, Primo. Naumaakmatan kan ka. Tunggalag sao ka, kwarta, kwarta, kwarta. Apay, anyat pagkunkunam kanyak, agubog iti kwarta. Ega, agsinatan nga roda na. Wan, sa anak amabutang. Pumanaw ka nga rudan. Kat ibatim dagiti ginatgatang ko at chinilas, pantalon kan t-shirt mo. Kan uray ta kalugong mo, ibatim. Uray kukwamon tabrip mo. Ala, agawid kan. Pinapanaw ko nga rod ni Primo tanauma akon iti ugali na. Nawan maitad ko akwarta kan kwa na apa anak. Katag kakasakita sarita ti isawsawang na kanya. Impamaysak ti panangasikasok iti sari-sari store ko, katison ti pagtataudan ti pagbibiyag ko tamabainak maten nga masidag iti anak ko. Aklo na ka nagbalinak apadagsan idi iti anak ko, gapoy ti panang pupuwersaken ko na idi amang tadi ti kwarta kanya. Ngamitan na amiriskon dagijay abidot ko, kat nagbalbaliwakon. Lakastan, tigayem mo, Paula.
Alaga gayam, ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos, para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. Ni Apo Diyos timang tarabay iti tunggal maysa.